أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا من عبادك العاملين. Nomor 18. فصل في الاستنجاء وآداب قاضي الحاجة. Ini suatu fasal pada menyatakan hukum istinja. Istinja makna jih cara rah iék, cara rah ék. Nyan istinja dalam bahasa Arab. Dan beberapa pekerjaan yang dituntuti daripada orang yang qada hajat. Pertama dalam fasal nyoe geupeugah cara rah iék dan cara rah ék. Nyang keudua geupeugah adab watée tatoh iék dan watée tatoh ék. Jadi agama geutanyoe trok keunan gatu. Kan? Menunjukkan bahwa beutôi-beutôi agama nyoe dari Allah. Kon ata manusia peugöt. Meunyoe manusia peugöt, paék ya tu trok keunan. Kan? Tapi Islam agama dari Allah, maka seluruh aspek 24 jeuem watée geujok lé Allah keupada geutanyoe, maka ban 24 jeuem nyan hana terlepas daripada unsur-unsur agama dalam kehidupan geutanyoe. Sampai trok bak toh iék toh ék gatu. Bermula istinja itu wajib. Rah iék dan rah ék nyan wajib hukum jih. Daripada kencing dan ghaid, dan lain daripada keduanya, daripada tiap-tiap najih yang dibasuh dan jika nadir sekalipun. Yang dibasah dan jika nadir sekalipun. Jadi, hukum geutanyoe beristinja nyan wajib. Hukum rah iék wajib, hukum rah ék wajib, hukum rah najih-najih nyang laén, semuanya wajib. Setiap buet wajib nyang kon bak ibadah. Kan? Nyang kon bak ibadah, kon puasa. Kan? Untuk sah tapeubuet ata nyan, hana peureulée niet. Nyang kon ibadat. Untuk glah geutanyoe daripada tuntutan wajib tarah iék. Nyan asai ka taplé ie mantong bak zakar geutanyoe, ka glah tuntutan Allah. Ék, tarah ék, ka glah tuntutan Allah asai ka gleh. Hana payah niet, hana payah sapeue pih. Untuk glah tuntutan, tapi untuk meurumpok pahala bak tarah iék, tarah ék nyan nyang huköm jih wajéb, untuk meurumpok pahala payah beuna taniet. Ya, nampak kan? Payah beuna taniet. Peue taniet? Rah ék nyan kareuna geuyue lam agama. Ya, nyan beuna lam até. Tarah ék peurintah agama. Ha, nyan beuna lam até. Supaya tarhah iék, tarhah ék geujok pahala. Tapi watée tarhah iék, tarhah ék hana teuingat geutanyoe nyan anjuran agama, hanya glah wajéb mantong. Berarti geutanyoe ka geukheun ureuëng rhah iék, ka geukheun ureuëng rhah ék. Tapi pahala daripada buet geutanyoe nyan na hana, meunyoe hana taniet. Ha, nampak kan? Niet bak rhah ék, niet bak rhah iék, nyan kon untuk peusah rhah ék, rhah iék. Tapi untuk meureumpok pahala bak tarhah iék ngon tarhah ék. Tapi niet bak puasa, nyan kon untuk meureumpok pahala. Cit untuk peusah puasa. Ha, niet bak seumbahyang kon untuk meureumpok pahala, tapi untuk sah seumbahyang. Bak zakeuet lagée nyan, bak haji lagée nyan. Tapi niet bak rhah iék ngon rhah ék kon untuk peusah rhah iék, kon untuk peusah rhah ék, tapi untuk jeuet geujok pahala lé Allah ata buet wajéb nyang tapeubuet bak rhah iék dan rhah ék. Ha, kan? Sabab meunyoe han itu, nyoe kon lagée nyan penjelasan jih, watée takalon dalam definisi wajéb. Peue geukheun buet wajéb? Nyang geukheun buet wajéb, saboh buet nyang watée tapeubuet geujok pahala, meunyoe hana tapeubuet dosa. Bunoe huköm rhah iék wajéb. Ha, huköm rhah ék wajéb. Buet wajéb geujok pahala, meunyoe hana tapeubuet dosa. Ya. Nyan meunyoe bak wajéb nyang kon bak ibadat, nyan kon lagée nyan makna jih. Wajéb nyang bak ibadat nyang lagée nyan makna. Meunyoe tapeubuet geujok pahala, hana tapeubuet dosa. Meunyoe bak wajéb nyang kon ibadat lagée rhah iék dan rhah ék, kon nyan makna jih. Ya, nampak kan? Ka. Nyan najis. Najis banmandum geutanyoe wajéb tarhah. Cuman watée nyang berbeda. Ha, watée nyang berbeda. Rhah ék wajéb, rhah iék wajéb, rhah najih wajéb, watée nyang berbeda. Wajéb nyan pajan tapeubuet. Ha, wajéb nyan pajan tapeubuet. Tapeubuet jih watée terkait ngon seumayang. Tapeubuet jih watée terkait ngon ibadat nyang butuh keupada suci. Nyang keu nyan, miseue contoh, tanyoe poh uroe, poh 8 uroe, ka tamat-mat ék leumo tarhah bak lampôh. Kuto lah jaroe geutanyoe ngon ék leumo. Taboh ék leumo bak bak mamplam, bak nyoe, bak jih, kuto lah. Nyan watée lheueh taboh na langsong wajéb beutaék rhah? Hana. Pajan masa wajéb untuk nyang harôh talakukan? Allahu Akbar, azan luhô. Nyan ka wajéb tajak manoe. Ka wajéb tajak rhah. Ha, kareuna ka itamong watée untuk tapeubuet seumayang. Meunyoe hana gleh tuboh, han sah seumayang. Nyan keunan. Najih bak jaroe geutanyoe. Lagée nyan cit. Pajan wajéb tarhah najih nyan? Watée takeuneuk seumayang. Ha. Teuma tarhah yoh gohlom trok watée seumayang, leubeh göt. Tapi gohlom wajéb. Ha. Gohlom wajéb nyang harôh talaksanakan. Tapi taklok wajéb ka. Ha, lagée seumayang. Allahu Akbar seumayang Isya tanyoe. Nyoe banmandum geutanyoe nyoe, ureuëng nyang gohlom geuseumayang lam jinoe hat, nyan banmandum ka taklok wajéb ateueh gobnyan. Tapi geupeubuet hana meusti jinoe. Pajan masa meusti geupeubuet eunteuk seumayang Isya nyan? 20 menit teuk gohlom itamong watée suboh. Nyan 20 menit teuk gohlom itamong watée suboh, nyan hana ceurita lé. Ha, meunyoe hana geupeubuet, ka jak cok awé seupôt. Ha, tapi taklok wajéb jinoe ka. Taklok wajéb jinoe ka taklok. Nyan hanjeuet keu bait-bait that bak surah agama nyoe. Padé geutanyoe lam blang ka kuneng. Nyan padé ka kuneng, nyan ka taklok jakeuet bak padé geutanyoe meunyoe trok nisab. Tapi pajan tapeuteubiet zakeuet? Watée lheueh talhon tu. Nyan, nampak kan? Tapi deungon seubab padé ka kuneng, nyan ka taklok jakeuet bak padé nyan. Sabab ka jeuet keu hasé, ka jeuet keu harta nyan. Teuma untuk taboh zakeuet, hai gohlom takoh. Ha, watée ka takoh eunteuk ka lheueh talho, trok nisab boh zakeuet. Tapi jinoe ka taklok meu padé ka kuneng, sabab ka jeuet keu harta. Ha, iban. Hai, meunyoe lam kitab, nyan padé geutanyoe nyang ka kuneng, ka jeuet keu harta. Meunyoe takoh ka jeuet keu padé. Tapi mantong tapreh meupadé uroe teuk, nauzubillah min zalik. Trok teuk banjir bandang, iba padé geutanyoe banmandum. Meunyoe padé geutanyoe biasa trok nisab, padé hana lé zakeuet wajéb boh. Padé hana lé ka imé lé ie. Pi wajéb taboh. Pakon hana kakoh bak awai. Sabab ka jeuet keu harta. Jadi hanjeuet tameu'en-meu'en lagée nyan. Tabalek inoe. Boh meunyoe teukeudi geutanyoe deuk hana breueh. Ni akoh peuhan. Gohlom kreueh ata akoh. Menunjukkan peue ka jeuet tamanfaat ata nyan watée ka butu. Teuma geutanyoe mantong hana tamanfaat, tapreh lé dua uroe teuk. Ya, ka nyan cerita. Tapi keu harta ka jeuet. Nyang keu jeuet nyan zakeuet ka taklok. Nah, zakeuet ka taklok. Teuma gohlom taboh, nyang keumudian teuseurah bak geutanyoe. Tapi meunyoe teukeudi geupeuék ie raya dan Allah hana tacok, nyan tanyoe payah taboh zakeuet. Ha, payah boh zakeuet. Hanjeuet tapeugah, "Hai nyan padé lôn ka icue lé gob mandum." Ha, keupeue hana kaboh zakeuet? Ha. Engkah kan? Dan jika nadir sekalipun, seperti darah. Ha, geutanyoe bak dubur geutanyoe iteubiet darah. Bak zakar geutanyoe iteubiet darah. Nyan darah nyan wajéb rhah. Ha, darah nyan wajéb rhah. Berbeda ngon darah hé ureuëng inong. Darah hé ureuëng inong hana wajéb rhah. Sabab pakon? Di gobnyan teuh wajéb manoe. Ha, keu hana wajéb rhah. Wajéb manoe, na ata laén nyang leubeh rayeuk. Maka hana wajéb rhah darah hé ureuëng inong. Teukeudi sidroe ureuëng inong nyang an siminggu hana geupinah-pinah, kabah keudeh. Ha, beuna. Hana wajéb geurhah. Hana wajéb siuroe geurhah lé, siuroe geurhah lé, hana wajéb nyan. Kenapa kon? Watée habéh teuk na wajéb manoe ateueh ureuëng inong. Teuma geutanyoe luka jaroe, meudarah keunoe-keunoe, hana meusangkot ngon manoe. Maka wajéb darah. Ha? Nyan beda. Dan wadi. Ha, kan? Seperti darah dan wadi. Wadi nyoe yaitu sesuatu nyang keuluar jih nyan watée geutanyoe taangkat nyang brat-brat. Ha, tanyoe taangkat nyang brat-brat, eunteuk watée tatoh iék, bak ujong iék nyan jiteubiet teuk putéh. Nyan wadi, nyan najih. Wajéb rhah. Ha, kada jih meunyoe eunteuk na nyang saboh model hana meusangkot ngon nyan. Watée ureuëng-ureuëng muncul syahwat, iteubiet bacut putéh bak ujong. Nyan najih ata nyan. Ha, wajéb rhah. Meunyoe kuto bak siluweue, hanjeuet pakèk lé siluweue nyan untuk taseumayang. Wadi lagée nyan, mazi lagée nyan. Bandua-dua najih. Nyang hana najih, nyang keuh mani. Nyan hana najih. Ha, mani hana najih. Tapi meunyoe wadi, mazi, bandua-dua jih najih. Wajéb tarhah. Mani hana wajéb rhah. Sabab hana najih. Ha, mani hana wajéb rhah. Sabab hana najih. Ka. Dan lainnya, diistinja deungon peue? Dua boh alat istinja. Deungon air atau batu. Dan barang yang pada maknanya, pada makna batu, daripada tiap-tiap sesuatu yang keras, yang suci, yang menanggalkan najis, yang tiada dihormati akan dia. Ha, jadi alat untuk bersuci dua, na ie, na batée. Ha, tetapi bék hana jak beuet lé malam ukeue. Ha, langsong na amai malam nyoe. Peugah malam baroe kamoe beuet, jeuet tabersuci ngon ie ngon batée. Hana jak beuet lé, meu'en yue ron. Neucok batée, neulahok laju batée. Sabab ka lheueh tabeuet, hanjeuet. Nah, meunyoe hana trok malam nyoe, hanjeuet amai. Meunyoe hana habéh tabeuet, hanjeuet amai bersuci deungon batée. Pakon? Kareuna na peutunjuk teknis enteuk nyang akan geupeugah. Enteuk kadang enteuk mangat that, mudah that. Ha, perlu ka beuet geupeugah jeuet tarah ék ngon batée. Ha, tahamok ju. Hanjeuet. Kareuna gohlom habéh tabeuet. Ha, ka jih harôh tabeuet bak habéh. Lagée ureuëng ceuramah deutoe ngon buleuen puasa, ka geuceuramah, geutanyoe jeuet taniet malam phon laju sibuleuen. Amai ju lé geutanyoe. Ha, amai ju. Saja lôn puasa bak malam phon, taniet ju saja lôn puasa ban sibuleuen peureulée buleuen Ramadhan peureulée ateueh lôn thon nyoe kareuna Allah. Langsong taamai. Nan mantong nyang tabeuet. Malam singoh hana payah niet lé, malam lusa hana payah niet lé, an sibuleuen hana payah niet lé, ka seb nyan simalam. Nyan. Lheueh nyan, bak 15 uroe puasa, tajak meu'en u lampôh. Hék that, ka leumoh. Meutajeb teu ie. Ka habéh teuh. Meunyoe tadong bak peundapat nyang jeuet niet ban sibuleuen, apabila tabuka puasa kon kareuna uzur, payah kaza ban sibuleuen. Keujeuet lôn peugah bunoe hanjeuet cok mangat tok. Ha. Ban sibuleuen payah takaza. Meunyoe tabuka seucara seungaja. Tapi meunyoe tabuka kareuna uzur sakét, ureuëng inong meuhé, nyan hana peue-peue. Cukup siuroe-siuroe tagantoe. Tapi meunyoe tabuka keu galak-galak, nyan payah kaza ban sibuleuen. Pakon? Kareuna bagi ureuëng nyang peugah jeuet taniet ban sibuleuen, nyan ban sibuleuen nyan satu ibadat. Ha, lagée nyan. Maka taniet ju malam phon untuk saboh ibadat ka beureh. Mam meunyoe rusak ibadat bak teurakhir peue keujadian? Lagée seumayang Isya keu peuet rakaat, ayo. Meunyoe rusak bak rakaat keupeuet, peue jeuet tagantoe rakaat peuet tok-tok? Ka hanjeuet kan? Payah tamulai takbir lom bak phon. Nyoe meunan cit puasa. Ha, meunyoe rusak uroe keu-30, taseungaja uroe keu-30 rusak, ka kheueh mulai bak sa payah tagantoe. Ha, nyan meunyoe lagée nyan ka kheueh bék. Ha, nyan cerita jih. Ha, mazhab Syafi'i dan Ahmad bin Hambal, di gobnyan siuroe saboh ibadat. Siuroe saboh ibadat, siuroe saboh ibadat, maka wajéb niet bak watée malam. Jadi, meunyoe siuroe saboh ibadat, peu kheueh tabuka puasa uzur, peu kheueh tabuka puasa hana uzur, teutab gantoe siuroe meunyoe siuroe tinggai. Ha, nyan meunyoe lagée nyan ka mangat di sinan. Kan? Jadi, hanjeuet lagée nyan jih. Tetapi dalam fikih Syafi'i, teumasok kitab nyoe eunteuk na bak bab puasa, bagi geutanyoe ureuëng Syafi'i nyoe geusunatkan bak malam phon nyan dua model taniet. Ha, malam phon. Nyoe pajan malam phon. Nyoe meunyoe berdasarkan imsakiyah, geutanyoe akan tapuasa uroe Selasa tanggal 13. Ha, jadi malam Selasa nyan, nyan ka udeb taraweh. Ka nawaitu sauma ghadin malam nyan. Ha, singoh tapuasa tanggal 13 uroe Selasa. Nyan malam Selasa nyan, bagi geutanyoe ureuëng mazhab Syafi'i nyoe geusunatkan geuyue niet dua macam. Taniet saja lôn puasa ban sibuleuen peureulée Ramadhan thon nyoe ateueh lôn kareuna Allah Subhanahu wa Taala, dan taniet lom saja lôn puasa singoh uroe. Di dua macam taniet untuk malam phon. Malam singoh hana payah niet lé dua macam, simacam mantong. Saja lôn puasa singoh uroe, saja lôn puasa singoh uroe. Teukeudi dalam peurjalanan na tuwoe simalam taniet. Oh, mén beungoh, lheueh seumayang suboh meutingat, hana kuniet ilôn beuklam. Nyan meunyoe bak malam, bak mazhab Syafi'i, hanjeuet ngui keu puasa. Sabab hana taniet. Teuma watée ka tuwoe niet bak mazhab Syafi'i ka tuwoe, langsong taikot, nyoe puasa uroe nyoe, lôn dong bak peundapat nyang peugah jeuet niet malam phon ban sibuleuen. Ya, ban sira. Jadi hana payah qadha. Nyang keujeuet beuna taniet malam phon ban dua macam. Tapi meunyoe ureuëng hana beuet, bék tapeugah saboh niet sirab nyang ipeukhem teuh. Saboh niet asli takheun, saboh niet sirab nyang ipeukhem lé ureuëng. Hana sirab-sirab. Dua macam jeuet taniet. Nyan geuyue bak geutanyoe. Sunat. Nah, jalan keluar jih. Ya, buleuen puasa kan. Ka. Lheueh nyan, ataupun batée, ataupun sesuatu yang pada makna batée. Sesuatu pada makna batée, sesuatu yang keras. Berarti meunyoe keras, tisu hanjeuet ngui. Andok hanjeuet ngui. Sabab kon kreueh. Ha, nyang ka jeulaih nyang jeuet ngui peue? Balok tem. Ha, ya, nyan nyang ka jeulaih. Pokoknya nyang kreueh-kreueh lagée nyan. Bruek jeuet. Nyang kreueh-kreueh. Tapéh hanjeuet. Ha. Pokoknya nyang pada makna batée nyang jeuet. Ka. Nyang suci lom, nyang kreueh nyan nyang suci. Hanjeuet nyang kreueh nyan nyang kuto. Meusti jih ék kaméng kon kreueh. Ha, ék kaméng kon kreueh, ataupun ék leumo nyang ka tho that ka kreueh. Nyan ék jeuet tapakék untuk takeuneuk rhah ié, rhah ék han. Sabab jih nyan kon suci, najih. Tidak boleh. Ka. Suci nyang menanggalkan najih, makna jih nyang ék dipeugleh najih. Ngon lagée nyan nyang tiada dihormati akan dia. Nyang kreueh, nyang suci, nyang bék ata nyan sesuatu nyang geuhormat. Toh sesuatu nyang geuhormat. Ih, lagée asoe boh u. Nyan bék. Ruti nyang kreueh. Nyan bék. Ha, teumasok tuleueng. Bék. Ya, tuleueng leumo, tuleueng kaméng, nyan bék ata geuhormati nyan. Nah, karena geupeugah pakon bék tuleueng ngon kaméng, tuleueng leumo nyan, karena nyan geupeugah nyan makanan syaitan. Ha, makanan syaitan. Teuma tapeugah, "Ma makanan syaitan, apa geupeue tahormat ngon tajok juga dia brok." Kon nyan masalah. Kon masalah brok syaitan, sehingga tajok barang gapeue. Meunyoe tajok ata nyang kuto keu syaitan, jak peukaru geutanyoe. Nyan masalah jih. Ha, jadi bék tajok nyang kuto supaya bék jak peukaru geutanyoe. Nyang keu nyan teutai. Ha, jadi geupeugah tuleueng nyan, nyan makanan syaitan. Jadi maka jih bék talabu ék dan tajok keu syaitan. Ha, teutap hanjeuet. Ya. Ka. Maka keluar dengan sesuatu yang keras, yang cair, seperti air mawar dan air cuka, nyan hanjeuet. Ie boh u hanjeuet untuk tabeursuci. Kan? Ha, ie jok hanjeuet untuk tabeursuci. Hanjeuet. Ha, tanyoe na darah bak jaroe, teungoh tajieb ie u. Taplè aju. Ka gadôh darah, tapi na suci? Hana. Ha, hanya sekadar gadôh darah mantong. Suci tan. Ha. Dan keluar dengan yang suci sesuatu yang najis, seperti batu yang mutanajis, Ataupun peue kheun nyan, ataupun tali. Tali karong. Tali talompang nyang ka keunong najih, nyan han jeuet cit lagée nyan tapakée. Dan keluar dengan yang menanggalkan sesuatu yang tiada menanggal seperti tanah yang lembut, yang berhambur, ya, tanoh nyang leumiek. Taplè, tapeugleh, meutamah-tamah brat-brat lom. Tamah meulawok-lawok lom. Ataupun barang yang lembut, nyan han jeuet cit, dan yang licin. Ha, batée lagée keramik nyoe. Kana batée nyang model keramik nyan, nyan han jeuet, kan dipeugleh nyang meulawok-lawok. Ha, jadi batée jih nyang kasar, tapi bék manoe. Ha, batée nyang kasar tapi bék manoe. Ha, meunyoe manoe ka luka zakar-zakar. Ha, jadi kasar batée, tapi bék manoe. Nyan nyang tagunakan. Nyang licin umpama buloh. Kan, triek. Nyan han jeuet. Selama tiada dibolehkan dan dibuat istinja dengan bekas yang bolehnya. Kan? Jadi untuk taistinja meusti lagée buloh nyan ka tapinah kulét. Ka deuh dalam. Nyang ka jeuet sabab ka kasar. Tapi meunyoe na luwa mantong hana tapuliek kulét jih, nyan han jeuet. Ha. Ka nyan peue na keuneuk tanyong? Nyoe di Lhong banjir bandang. Sayoe seupôt. Ujeuen. Treun ie lam glé. Di Lhong. Lôn na syedara lôn imé rumoh-rumoh geuh. Gayang-gayang hana meuho lom. Ya. Waalaikumsalam. Ya. Baik, pertama, nanti na ukeue, ha. Aneuk batée nyoe tarah jih sikureueng-kureueng jih beuna lhée aneuk batée. Ha. Ataupun saboh batée, tapi na lhée sagoe. Ha. Saboh sineuk batée na lhée sagoe. Lhée boh, lhée goe pleue. Ha, ataupun tiek lhée aneuk batée. Ha, sigoe aneuk batée sigoe pleue. Sigoe aneuk batée sigoe pleue. Dan teuk akan takalon pat tapleue. Nyang akan geupeugah tu. Ha, ya. Saboh teuk meunoe peue? Hana payah tarah lom. Hana payah rhah lé. Asai memenuhi syarat untuk lagée geupeugah tarah ngon batée, nyan ka suci, hana payah rhah lé. Ha. Ha, nyang penting ketentuan rhah ngon batée nyan bandum beuterpenuhi. Lagée geupeugah ukeue. Nyang jeuet lôn peugah bunoe hana jeuet tabeuet malam nyoe tok, hana habéh. Jadi meunyoe tabeuet malam nyoe mantong tapeugah jeuet ngon batée langsong tamai singoh, ngon nyan jeuet. Ha, payah ba habéh. Ha, nyan kira kalau lôn peugah bunoe batée beulhée aneuk ataupun sineuk na lhée sagoe, nyan han mada inan cit mantong. Karena enteuk nyan saboh-saboh sagoe nyan pat sampoe. Pat sampoe. Kan? Peue lagée geutanyoe cok ie seumayang. Ha, sigoe tapeuduek blaih noe. Sigoe tapeuduek blaih noe. Peue beusigoe laju ban saboh. Nanti akan geupeugah. Ha. Dan teuk ék toh nyang jeuet tasampôh ngon batée. Trok keunan geupeugah. Nyoe ék ceret lanjut. Ha, nyoe ék nyang kreueh. Nyoe jameun teuh nyang kreueh ék nyoe ka tapajoh boh meuria. Inoe hana lé boh meuria. Nyang keujeuet kadit ureuëng kreueh ék lom inoe. Ha, jadi nyoe ék ceret nyan hana tasampoe ngon batée. Ha, karena biasa jih ék ceret nyan meupinah bak luwa, bak teumpat iteubiet. Ha, ka hanjeuet, maka na keuteuntuan deh. Ya. Ikat lé pacat, ikat lé lintah, darah hana tho-tho. Taikat ija, meunyoe jameun. Meunyoe jinoe pakai Handyplast. Ha, watée lheueh tabeuruduk, lheueh tarah gaki, pakai ju Handyplast. Meunyoe jameun, geuyue ikat ngon ija brok. Ha, man jinoe ka hana payah lé ija brok, sabab kana Handyplast. Ha, pakai Handyplast. Ha, ataupun geupeugah, meunyoe lam jameun, duek jameun. Kulét kayée geuyue tipék, geuyue ikat. Ha. Ka taikat kulét kayée, tapi mantong cit teubiet, hana peue-peue, seumayang laju. Ha. Tapi hana taatasi mubacut hanjeuet. Alah, bah teubiet ju keudeh. Hanjeuet. Tapi watée ka lheueh taatasi teutap meurembes, nyan geupeumeu'ah. Ha, kiban. Nyoe jinoe ka mudah, ha. Jinoe ka mudah. Tajak cok nyan Handyplast, baik nyang rayeuk ataupun nyang ubeut. Ha, cuman nyang penting tapakai Handyplast nyan watée lheueh geutanyoe tabeuruduk. Ha, bék awai tapakai dudoe tameuwuduk. Ha, nyan hanjeuet. Meunyoe bak anggota uduk. Tapi meunyoe di sinoe luka tu, nyan hana masalah. Adak gohlom tameuwuduk pakai ju. Sabab nyoe hana terkait ngon anggota uduk. Ha, laén, kan? Trok meudua uroe. Hanjeuet. Hanjeuet payah buka. Nyan terkait buka ngon han, nyoe tingkat dikab lé pacat, dikab lé lintah, nyan wajéb buka. Ah, nyan ka laén lagée nyan peugah bunoe. Meunyoe bak lintah ngon pacat, nyan wajéb buka. Tapi meunyoe bak luka, kalon ilée. Ha, kiban takalon ilée, nyang tukang pasang peukheun Handyplast nyan hanjeuet geutanyoe. Payah tajak bak menteri. Meunyoe kheun menteri, droen meunyoe keunong ié bak luka nyoe, nyoe luka droen treb puléh. Ataupun luka droen meutamah brat. Nyan meunyoe lagée nyan, tôb laju, bék keunong ié. Ha, tapi luka tapakai keudroe teuh, nyan hana sie. Sabab geutanyoe hana teupeue luka nyan. Hana iéleumé geutanyoe. Ha, jadi maka jih harus bak ureuëng nyang paham. Meunyoe luka takira-kira lé geutanyoe, ha, ka keuh hanjeuet. Berarti watée cok ié seumayang, plok. Bah keunong ié. Sabab jeuet bék taboh ié beuna maksud. Maksud jih peue? Maksud karena brat meutamah sakét. Maksud jih peue? Treb puléh. Ka jeuet. Man soe teupeue meutamah sakét ngon treb puléh? Soe teupeue? Meusti awak nyang paham, kan? Soe nyang paham nyang luka nyan? Nyang keu menteri sikureueng-kureueng nyang paham. Meunyoe geutanyoe pat teupeue. Lagée geutanyoe hana iéleumé. Rubah honda ureuëng. Luka iban saboh badan. Teupuliek-puliek kulét. Tamé bak rumoh sakét. Ikhém-khém awak perawat. Jadi ka beungéh tu. Padahai khém-khém. Kenapa kon? Bak awaknyan nyan hana luka, hana brat ikira. Ngon teupuliek-puliek ban saboh tuboh nyan. Ngon iboh betadine, insya Allah ka puléh. Trok di sidroe ureuëng, luka bacut. Susah awak rumoh sakét. Pakon? Karena gobnyan na darah manih bak tuboh geuh. Ureuëng na darah manih bacut luka, cukup bahaya. Nyan soe teupeue, meunyoe kon awaknyan. Jadi, maka jih han jeuet takalon ukuran bahaya ngon han bak geutanyoe, sabab pakon bak geutanyoe nyan hana ileumèe. Untuk bahaya nyan ngon han. Ha, itu meunan. Nyoe buleuen puasa. Na ureueng, i gobnyan geupeugah, "Lôn, asai ka lôn puasa, asai ka hai lôn theun sakét pruet. Meuputéh-putéh keudeh sakét pruet." Asam lambung geupeugah keudroe geuh asam. Nyan jeuet laju geucok keusimpulan ulôn bèk geupuasa? Han. Meunyoe lagèe nyan kasus gobnyan, lhèe uroe teuk gohlom buleuen puasa, jak bak dokto peunyakét dalam. Han jeuet bak meuntri biasa. Payah jak bak dokto peunyakét dalam. Dan dokto nyang tajak nyan bèk Cina. Mana jih ureueng nyang na seumayang. Jak peugah teuk bak jih, "Hai Pak Dokto, neuci peuriksa sigoe sakét lôn. Lôn biasa barokon, asai ka lôn puasa hai lôn theun sakét pruet. Nyoe puasa lhèe uroe teuk. Ci peuriksa sigoe. Peue jeuet lôn puasa lôn, peue han." Ipeuriksa lé dokto, dan gobnyan ureueng meuiman. Ipeutimang teuk antara ileumèe keuseuhatan deungon tuntutan puasa keuimanan. Ipeutimang-peutimang nyan ipeugah teuk, "Nyoe droen jeuet neupuasa. Hana peue-peue." Nah, memang pruet droen sakét, tapi han meubahaya that. Nyan han jeuet hana puasa. Ha, tapi tageue-geue keudroe, "Oh, meu'en sakét, tak peue, lôn hai puasa teungoh." Nyan han jeuet. Nyan meunyoe lagèe nyan, anti buleuen hai tapuasa lé geutanyoe. Jadi, maka jih harus jak bak tabib kheun. Nyoe jameun. Jameun hana istilah dokto, bandum tabib. Jinoe baru ka ibedakan antara tabib ngon dokto. Ya. Dan dokto nyang tajak bèk dokto Cina. Ngon dokto Cina jih si hana puasa. Si peugah bèk puasa jih. Ha, dia han jeuet. Jadi baru jeuet geutanyoe bèk tapuasa, nyan beu dipeugah lé ahli khibrah. Mana ahli khibrah? Ureueng nyang ahli teuntang peunyakét geutanyoe. Ha, kiban diputuskan jih keu lagèe nyan. Nyoe kheun jih jeuet neupuasa, puasa. Nyoe kheun jih han jeuet tapuasa, ka keuh bèk. Teuma meunyoe watèe kheun jih han jeuet tapuasa, ka hana tapuasa. Nyoe peue taboh laju fidyah puasa lé geutanyoe? Han jeuet. Meunyoe geutanyoe mantong dalam batas usia di bawah umu ghalib, walaupun brat that sakét, han jeuet tapuasa, han jeuet boh fidyah. Pakon? Karena kadang-kadang na kemungkinan puléh. Ha. Tapi meunyoe ureueng ka di ateueh umu ghalib, ka 70 thon, sakét teuk nyan, nyan kemungkinan puléh ka jiôh. Nyan uroe nyoe han ék geupuasa, uroe nyoe jeuet taboh fidyah. Ha, karena secara adat, meunyoe ureueng tuha, nyan hana lé keu puléh. Tapi meunyoe geutanyoe di bawah umu ghalib, na nyang puléh. Ha, nyang keujih hana tapreh ilèe. Baru taboh fidyah keu gobnyan, teukeudi han jeuet geukaza, hana seumpat geukaza, ka maté. Nyan payah boh. Tapi meunyoe ureueng tuha bunoe, hana payah preh maté. Tiep uroe jeuet taboh fidyah jih. Bak memang ka han ék geupuasa. Nyan. Peue lom? Setelah apa? Hisab. Untuk buka puasa. Apa? Zakeuet padé. Ha. Okey. Ha. Tak apa. Terkait dengan nisab padé. Meunyoe bak geutanyoe sinoe nam gunca kan? Nam gunca ka trok nisab padé untuk taboh zakeuet. Pertama, geukira trok nisab nyan wajéb zakeuet tumbuh-tumbuhan dua. Pertama trok nisab, nyang keudua beutrok hol, beudalam hol, dalam thon makna jih. Makanyan ureuëng nyang meugoe padé dua goe dalam sithon, bahkan jinoe na nyang lhée goe dadum, nyan teutab geukira untuk boh zakeuet. Deungon keuteuntuan, lhée goe tameugoe nyan beu di dalam 12 buleuen. Lhée goe meugoe beu di dalam 12 buleuen. Teuseurah. Watée takira meugoe peurtama, meugoe keudua, meugoe keulhée, nyoe makna meugoe peurtama nyoe panen peurtama. Panen peurtama, panen keudua, panen keulhée, mantong itamong dalam 12 buleuen. Nyan geukheun lagée sigoe meugoe untuk takira keu zakeuet. Panen peurtama meurumpok lhée gunca. Panen keudua meurumpok sigunca. Panen keulhée meurumpok dua gunca. Nyan geukira lagée sigoe tameugoe untuk taboh zakeuet. Nyan ban kira. Meunyoe ban lhée goe panen nyan dalam 12 buleuen. Ha. Boh zakeuet. Ka. Nisab nam gunca. Nam gunca dalam 1 tahun bunoe. Ha, gunca dalam 1 tahun. Kon watée meugoe, watée panen. Koh peurtama, koh keudua, koh keulhée, nyan itamong dalam 12 buleuen, maka nyan geuanggab lagée sigoe tameugoe. Ha, untuk taboh zakeuet jih. Ka. Meunyoe teukeudi hana trok nisab, ya, peue taboh zakeuet? Hana wajéb. Man taboh leubeh göt. Ban sira. Ha, wajéb hana, taboh leubeh göt. Ha, nyoe eunteuk na watée-watée kon leubeh göt, teuk memang karab payah tapeuwajéb. Nyan, meusti contoh. Geutanyoe di Aceh Rayeuk nyoe kon le ureuëng meugoe blang. Lagée nyang ka lheueh. Geutanyoe daerah nyoe, insya Allah, hantom peureunah hana ié. Tapi daerah Ie Alang, daerah Blang Bintang, Montasik seubahagian, hana ié. Padé ka lheueh ipula. Lagée ipula meunan teudong. Nyan geutanyoe nyang hantom peureunah hana jeuet, adak hana trok nisab neumeuseudeukah. Pakon? Allah geupeuleubeh geutanyoe. Kareuna bak Allah jeuet cit padé bak geutanyoe lagée geujok keu ureuëng Blang Bintang. Tapi han Allah sayang keu geutanyoe. Hantom peureunah hana jeuet padé di geutanyoe, walaupun hana that göt dan sebagainya. Tapi di ureuëng Blang Bintang hantom jeuet padé, gara-gara hana ié. Maka jih walaupun hana trok zakeuet, teutap jok. Pakon? Kareuna Allah geupeuleubeh geutanyoe. Watée Allah geupeuleubeh geutanyoe, geutanyoe bék hana tapeuleubeh droe deungon Allah. Ha. Bék tapeugah lôn hana wajéb zakeuet, hana kuboh. Hana teupeue di gob hanjeuet meugoe blang, geutanyoe jeuet. Kareuna bak Allah lagée nyang hanjeuet bak gob, keu geutanyoe jeuet cit geupeugah hanjeuet. Ban sira. Hana geujok padé keu ureuëng Ie Alang. Khueng, hana seb ié. Nyan bak Allah keu geutanyoe jeuet cit. Tapi han keu geutanyoe geujok. Maka watée keu geutanyoe geujok, beu tateupeue, bahwa Allah Taala geupeuleubeh keu geutanyoe. Watée Allah Taala geupeuleubeh keu geutanyoe, geutanyoe bék tameukriet-kriet ngon Allah. Nyan jaga beugét nyan. Mangkeupeu nisab that hana peureulée bagi geutanyoe, sabab geutanyoe kon masalah wajéb hana wajéb, masalah tasyukuri nikmat Allah nyang geujok keupada geutanyoe. Ha, ka tasyukuri nikmat Allah nyang geujok keupada geutanyoe kan? Tajok laju. Nah, ya. Nyoe lôn peugah bak awak droen nyang akan lôn peugah nyoe kon untuk mong dan kon sebagai, tapi untuk memotivasi awak droen. Dan lôn peugah nyoe ata droe lôn peugah keu lôn supaya bék keu radio meuigoe. Ha. Lôn peugah, lôn geubi lé Allah Di Lamno na lampôh geutinggai lé ureuëng chik lôn. Lampôh nyan ka 20 thon lam uteuen. Bak drien ka ubé-bé na. Na ubé-bé taméh jih. 3 thon nyoe lôn acah teuk keumbali. Lôn acah keumbali. Jameun teuka geupeugah lé bapak lôn, nyan boh kayée hanjeuet sagai lôn deungoe, nyoe trok ureuëng u lampôh hana kajok. Nyan hanjeuet sagai-sagai. Ha, ya. Lôn peugah teuk, lôn peugleh thon phon jimuboh boh drien. Lagée gob cit jimuboh. Bak sampéng teuh le bak drien gob. Jimuboh sama. Nyang na habéh keu modal. Pangkai meuteuribée ata iwoe. Kenapa keu bandum keu seudeukah? Mé awak dayah, na syedara bapak ilok keuet jak dom di simalam sapo. Na syedara mu sinoe mak lôn i Lamno jak dom di simalam sapo. Ka meuatô-atô ju keudroe kah. Lôn meunyoe na lôn woe malam Sabtu, uroe Sabtu, nyan Jumat ka peugah. Nyoe malam Sabtu, bék na ureuëng dom laén, lôn mé pasukan singoh. Ya, ka bareh. Lôn keuneuk peugah peue? Seulama ka 3 thon nyoe, bak gob hana boh drien. Tapi bak-bak nyang geutinggai lé almarhum bapak lôn, tieb saat jimuboh. Bak gob hana boh, nyoe 3 buleuen nyang ka lheueh. Hana boh bak gob, lampôh gob hana. Bak lampôh lôn peunoh geubri lé Allah. Nyang keudit, soe pajoh keu awak dayah? Ubé na syedara ka jak ju bandum nan. Ureuëng-ureuëng di gampông nan jijak ju. Asai na rhot cok ju. Nyan keuh lôn peugah bunoe. Nyoe jinoe teungoh muboh, teungoh bungong lom. Teungoh bungong lom, kadang teungoh musém. Lôn pike, sang bak lôn hai bungong lé. Kana barô 3 buleuen. Kulét gohlom brok. Kulét ata ureuëng nyan gohlom brok. Tapi jinoe mantong geubi lé Allah peunoh bungong. Ye lôn peugah. Pakon? Kana tajok keu ureuëng meuseudeukah. Ha, ngon tu adalah. Bak rot lôn jak bak lampôh lôn, syedara lôn. 3 thon nyang ka lheueh watée jimuboh, droe ka tajak-jak. Geusöm boh drien. Geusöm. Trok ureuëng dum geusöm. Iteupeue lé ureuëng. Meugeupeutaba pih han. Mangka geu-eu ureuëng ka meunggok-nggok daerah nyan geuék nyang ulat keudeh ateueh gunong bék meurumpok. Lôn peugah peue? 3 thon nyan lheueh thon phon, an thon nyoe gohlom teuntée na bungong. Bak-bak. Bak drien le bak gobnyan. Lampôh gleh ata gobnyan. Nyan lôn peugah. Jadi, beutôi watée geupeugah, tameuseudeukah nyan kon meutamah dit. Ha. Maka jih, taamai nyan. Nyan seunang dan geubri lé Allah. Hana jeuet keu susah, geubri teunang nyaman lé Allah. Ha, ka jih bak kriet-kriet. Ha, geubri lé Allah Taala, geugantoe lé Allah. Ka, nyoe lôn peugah laén lom. Nyoe lôn that ceurita nyan. Kamoe na grup di Banda Aceh, grup awak-awak wartawan. Keubeutulan lôn peunaseuhat di sinan. Setiap mak meugang, kamoe na peugét meuripée péng untuk jok sie keu aneuëk yatim. Saboh tumpôk 200. Teuseurahlah. Ilôn biasa sabe-sabe lhée boh tumpôk geubri lé Allah, untuk jok keu aneuëk yatim. Geunyong kai peugét lam grup. Ka na meusigoe minggu ka. Ha, lôn jok. Beungoh Jumat barosa, Jumat nyang ka lheueh nyoe. Lheueh seumayang suboh, teuingat lôn, bah lôn kirém péng. Sabab nyoe beungoh Jumat. Jeuet geujok, jeuet le pahala geujok lé Allah sabab beungoh Jumat. Lôn duek lheueh seumayang suboh, lôn kirém péng. Kai tamong. Ka biasa, hana. Hanya teuingat mantong lam até, Kareuna nyoe beungoh Jumat, untuk le pahala. Ka beureh? Ngon peugah. Poh 9 uroe, trok jamé. Dari Jakarta. Telepon. "Pat droen Abu?" "Na i dayah." "Lôn peureulèe meurumpok ngon droen." "Ka jeuet, jak." "Wah, lôn hana lôn teubiet, bak lôn gotong royong." Biasa, biasalah peugah-peugah haba nyoe jih kan. Watèe iwoe, nyan peugah. Kai meuseudeukah. Nyoe Abu seudeukah keu puasa. Gèt. Keudroe seudeukah keudroe keu puasa. Lôn buka teuk. Padit droen? 5 juta. Bunoe beungoh 600. Maka nyoe 10 geubalah. Watèe lôn buka poh 9, ya Allah, ya Tuhan. Langsong 3 jeuem geubuktikan lé Allah. Teumo lôn. Sabab memang hana teuingat keu balasan nyan mubacut pih. Nyang na teuingat ilôn nyoe beungoh Jumat. Supaya jeuet le geucatat pahala bacut di Allah. Bah beungoh Jumat nyoe lôn kirém seudeukah keudeh keu aneuk yatim nyang dikeuneuk bloe sie mak meugang teuh. Nyan teuingat lôn keu ureueng chik lôn beungoh Jumat. 3 jeuem langsong geubalah. 605 juta geubalah. Nyang keudit dit nyan lôn peugah. Maka jih bèk susah geutanyoe. Tapi beuikhlas. Ha, bèk antara nyoe ngon kon, nyoe ngon kon, nyan hana meurumpok balasan nyan. Ha, jadi nyan lôn peugah nyan peue untuk memotivasi awak droen. Dah hana lôn peugah ata gob. Lôn peugah peue nyang keujadian bak lôn, lôn rasa keudroe lôn. Ha, lôn peugah, "Ya Allah, ya Tuhanku, 3 jeuem barô langsong geubalah." Ha, kan? Saidina Ali, Fatimah teungoh hamil. Nah, hamil. Keu Hasan Husein teungoh hamil. Geupeugah teuk bak Saidina Ali malam, "Lôn hana mangat sagai badan lôn. Sang barô puléh lôn, heuet that-that. Han teungeut lôn simalam beungoh. Meuheuet that-that lôn keu boh geulima bruek." Peue tatanyong teuma Saidina Ali, nyang tukang meungadu nyan aneuk Nabi. Singoh beungoh, lheueh seumayang suboh, langsong lakèe idhin. Lôn lakèe idhin, lôn keuneuk jak mita boh geulima bruek kheun bak Fatimah. Fatimah luar biasa seunang. Göt that. Beudôh Saidina Ali jak. Doh, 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 geujak ngon unta. Jak mita. Ka hék geuwét-wét, hana meurumpok. Geujak bak gampông nyoe hana, geujak bak gampông jih hana. Boh geulima bruek hana. Watèe lheueh luho, karab geuwoe, meurumpok teuk ngon sidroe ureueng, geuba boh geulima bruek saboh. Geuseutôb teuk, geulakèe bloe lé Saidina Ali. Geupeugah teuk, "Lôn Fatimah teungoh hamil, meuheuet keu boh geulima bruek. Lôn kalon bak droen nyang na neupeubloe keu lôn." Oh, ka jeuet keunan. Geupeubloe ju. Watèe ka meurumpok boh geulima bruek, Saidina Ali seumangat luar biasa. Ha, luar biasa seumangat. Bloe boh geulima bruek, geubayeue boh geulima bruek, geuék guda geuwoe meutet-tet, meutet, geumbira luar biasa. Sekitar siteungoh jeuem teuk keuneuk trok u rumoh, meuseutôb lé sidroe ureueng Saidina Ali. Khalifah, khalifah neudong. Geudong, geupeugah teuk, "Khalifah, lôn dari sideh bunoe ka lôn tiep droen." "Pakon neutiep lôn?" "Kareuna lôn kalon boh geulima bruek bak droen." "Man keupeue droen boh geulima bruek?" Geupeugah teuk, "Ilôn ureueng inong hamil di rumoh. Meunyoe hana boh geulima bruek, sang gugur aneuk lôn." Meunan lah, teudong Saidina Ali. I Fatimah pih meuheuet keu boh geulima bruek. Nyoe pih ka trok keu boh geulima bruek. Kiban cara ikhlas Saidina Ali. "Ya Allah, neupeusaba Fatimah. Lôn jok keu ureueng nyoe, boh cok keu droen. Droen leubeh peunteng." Geucok lé ureueng nyan geupuwoe. Di Saidina Ali ka leumoh lom. Hana seumangat lé. Geuwoe, geuwoe keu bacut-bacut. Trok u rumoh, saleuem-saleuem hana rayeuk lé. "Assalamualaikum." Di Fatimah lantang geujaweueb saleuem. "Waalaikumsalam warahmatullah." Geumbira geuh Fatimah. Saidina Ali geumeungadu, "Fatimah, lôn lakèe meu'ah. Ka lheueh lôn jak useuha, ka lheueh meurumpok, tapi lheueh nyan na ureueng laén leubeh meuheuet keu boh geulima bruek. Sama lagée gata cit hameng, ka lôn jok keu ureuëng nyan. Maka hana boh keulimah bruek keu gata, lôn lakée meuáh." Geukhém lé Fatimah. Geukhém. Meukeutanyong lé, "Maka pakon takhém?" Geupeugah lé Fatimah, "10 meunét that nyoe gohlom trok droen keunoe, trok sidroe ureuëng, geujak jok keu lôn boh keulimah bruek 10 boh." 10 boh geujok. Jadi lôn ka lheueh lôn pajoh boh keulimah bruek. Geurot dada Saidina Ali. Ya Allah, nyang keu nyan, saboh meuseudeukah, 10 geubalah. Nyan ban syedara. Nyang ka jih bék ré-ré nyoe. Ha, bék ré-ré. Kan? Bab bayeue utang. Lam kitab tasawuf, dalam kitab Ihya jilid 3. Lôn na utang ngon sidroe ureuëng. Utang lôn 10 juta. Tapi nyang na péng 1 juta. Nyang na péng 1 juta. Kiban cara lôn untuk ék lôn bayeue utang geuh nyan 10 juta, seudangkan nyang na péng 1 juta? Peue geupeugah lam kitab Ihya? 1 juta nyan meuseudeukah. Patéh ngon akai. Adak meudeh, tajok tabayeue yue 1 juta, tinggai sikureueng. Nyoe hana, 1 juta ngon na, 1 juta geuyue meuseudeukah. Kiban 1 juta nyang na, bék bayeue utang. 1 juta nyang na, jak meuseudeukah kareuna Allah. Ikhlas tameuseudeukah 1 juta, akan trok ureuëng po utang. Utang droen nyang na bak lôn hana payah neubayeue lé. 1 juta tameuseudeukah, 10 juta geubayeue. Nyan keuh. Nyan hal-hal nyang lagée nyan teujadi. Kareuna nyan buet Allah, peue tanyoe. Buet Allah. Hana payah ceurita nyan, buet Allah. Nah, dalam kitab, kon nyoe kon kitab. Dalam buku. Pi buku nyan ka ipeugét sebagai buku peulajaran bagi geutanyoe. Ka. Nan ureuëng jih dalam buku 40 boh seujarah teucatat, tapi kana tawai. Ha, ban, makna ban nyoe sekitar 50 thon u likot lah. Ha, kan? Tapi kon seujarah masa awai-awai that. Nan gobnyan sidroe Doktor Hisham. Doktor Hisham nyoe ahli beudah, beudah saraf. Hisham nyan meunyoe jinoe Syria. Syria. Meunyoe jinoe ka. Di Doktor Hisham nyoe gampông geuh di Syria geuh nyan. Jadi bak saboh watée na seminar nyang diundang gobnyan. Meunyoe bahasa geutanyoe seminar keudeh u Medan. Nah, geuék di peusawat. Ék peusawat. Watée trok peusawat, dipe lah meunuju Medan. Trok daerah Lhokseumawe, meurusak di peusawat. Watée rusak peusawat, harôh trôn di Lhokseumawe. Maka peusawat nyan trôn lah di Lhokseumawe. Kareuna Hisham nyoe na jadwal di Medan, trok u Lhokseumawe, sewa moto. Nah, sewa moto. Supaya jeuet trok keudeh u Medan. Sewa moto, beurangkat ju moto. Oh, beurangkat moto. Trok u Langsa, rusak moto lom. Ka rusak moto. Teuh rusak moto, keuneuk telepon. Ha, batri droe ka habéh. Batri ka habéh. Na rumoh saboh sampéng nyan. Tamong teuk bak rumoh nyan. Lam rumoh nyan na sidroe ureuëng inong tuha. Geumeungadu teuk bak ureuëng nyan, "Neujok telepon siat, lôn keuneuk telepon teumpat lôn keureuja singoh, supaya lôn peugah lôn ka beurhalangan jeuet jak cok lôn keunoe." Nan geupeugah lé ureuëng inong, "Hana sapeue na, hana telepon, hana listrik rumoh lôn." Oh, meunan. Teuma neuduek neutamong siat u rumoh. Tamong u rumoh. Watée geutamong u rumoh, Geubeudôh jak peugöt ie bacut lé ureueng inong nyoe. Jak peugöt ie, geujok teuk, ya. Dalam geujieb ie lé Hisyam nyan, Dokto Hisyam dialog lah ngon ureueng inong nyoe. "Man droen ngon soe tinggai sinoe?" "Patut lôn sidroe lôn tinggai." Ha. Geukalon di Dokto Hisyam, bak sampéng binéh bintéh na sidroe aneuk miet teuéh. Ka rayeuk bacut aneuk miet, pi peugah haba hana, sapeue hana. Tanyong teuk, "Nyan soe?" "Nyan aneuk lôn, aneuk yatim. Suami lôn ka meuninggai." "Teuma pakon jih nyan hana ibeudôh-beudôh?" Cerita teuk. "Hana ibeudôh, karena jih nyan keunong saraf. Keunong saraf. Teuma lôn ka lôn meudoa-meudoa bak Allah. Sabe lôn meudoa. Nyan saat nyoe yoh gohlom lôn peugah haba ngon droen, teungoh lôn meudoa cit bak Allah. Ya Allah, neubi kheueh beumudah rezeki keu lôn, untuk lôn jak ba aneuk lôn bak Dokto Hisyam nyang na di Syria." Nyan sabe doa geuh. Na nyang deuek, nyan tanyoe peue doa neubaca, nyang keu nyan doa nyan. "Ya Allah, neubri beumudah rezeki lôn. Lôn keuneuk jak ba aneuk lôn bak dokto, yaitu saraf, Dokto Hisyam nyang na di Syam." Nyan sabe-sabe geumeudoa. Hisyam geumoe. Geumoe lé Hisyam. Geukheun teuk lé Hisyam, "Man nan turi lôn Dokto Hisyam nyan?" "Hana. Dan lôn hana péng lôn keuneuk jak ba." Nyan ban, hana péng lôn keuneuk jak ba. Nyang na nyang keuh hanya doa. Geupeugah lagèe nyan, geupeugah teuk lé gobnyan, "Ya Allah, rupanya nyoe kheueh lôn gagal trok u Medan, rusak moto lheueh nyan disinoe adalah lôn geukabulkan doa lé ureueng inong nyoe agar lôn meurumpok ngon aneuk nyoe." Nah, ya. Maka geucok aneuk nyan lé geupeugah teuk, "Nyoe kheueh lôn Dokto Hisyam nyang na sabe-sabe lam doa droen." Nyan neukalon buet Allah. Jadi kon geupeukaya mak nyan untuk geujak mè aneuk. Dokto Hisyam geupeutrok u rumoh. Ha, nyan buet Allah. Cara peue? Geupeurusak pesawat. Geuék moto, geupeurusak moto. Teuma keuneuk telepon, ka habéh baterai HP. Jadi Hisyam nyoe tinggai, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe kheueh hikmah peurjalanan lôn uroe nyoe trok bak rumoh nyoe, karena beureukat doa gobnyan. Geumeudoa bak Allah, beukaya geuh untuk geujak ba aneuk gobnyan bak lôn." Ya, sehingga Dokto Hisyam geumè aneuk nyan, geupeuubat, sembuh geubri lé Allah. Ha, keumbali. Tapi ya bunoe buet Allah. Jadi kon geupeukaya ureueng. Tapi Dokto Hisyam geuba keunan. Nah, nyan seujarah nyan kon ata jameun. Ya, kon seujarah jameun that-that. Tapi teucatat dalam buku. Ha, beujeuet keu pembelajaran bagi geutanyoe. Ha, geuban lah. Jadi bèk susah-susah, kan? Ha, lam buleuen puasa, ha, kan takorbankan watèe bacut. Ha, kan jinoe kan beuka tapasang target. Karena makna "Man fariha bidukhuli Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara," nyan kon makna soe nyang seunang deungon itamong buleuen puasa, geutanyoe tajak u laôt. Ha, seukana bak geutanyoe. Ahad terakhir keuneuk itamong buleuen puasa, reupée péng jak u laôt. Nyan keuh nyan makna "Man fariha". Makna fariha sinoe takalon di dalam tafsir, menjelang puasa itu geutanyoe ka tapeusiap droe teuh. Nyan keuh nyan makna fariha. Lagèe geutanyoe takeuneuk peugöt pesta aneuk buleuen ukeue. Tanda seunang jih untuk trok bak uroe buleuen ukeue, jinoe kon ka seumangat. Cèt rumoh, Ha, ban syedara. Kenapa senang untuk menyambut hari H? Nyoe meunan cit. Di makna fariha deungon itamong buleuen Ramadhan, geutanyoe tapeusiap droe teuh. Itamong buleuen Ramadhan. Ha, segala sesuatu takalon. Hai geutanyoe ka treb taudeb geubri lé Allah. Puasa ka na meu-30 thon sapo ka talalui. Teuntée ka tateupeue peue barokon nyang jeuet keundala geutanyoe bak taibadat lam buleuen puasa. Oh, keundala barokon geutanyoe bak taibadat ngon buleuen puasa nyoe adalah keundala jih peue? Nyoe keundala geutanyoe payah tamita beulanja keu bajée aneuëk miet. Maka meunyoe nyan keundala barokon, thon nyoe yôh goh awai peusapat laju. Ha, peusapat ju dari awai. Supaya lam buleuen puasa bék na keundala. Nyang keu nyan kheun makna man fariha. Ha, tapeusiap ju dari awal kan. Mudah-mudahan buleuen puasa nyoe geutanyoe dapat taisi dengan yang baik. Pakon lagée nyan? Karena berapa banyak ngon geutanyoe nyang thon dilikot sama-sama ngon geutanyoe seumayang taraweh. Pi thon nyoe ka hana lé. Bak Allah jeuet cit thon ukeue geutanyoe lagée nyan. Ban syedara. Ha. Thon nyoe na ngon geutanyoe hana lé. Thon likot sama-sama seumayang taraweh. Thon nyoe gobnyan ka hana lé. Nyan thon ukeue jeuet ateueh geutanyoe watée nyan. Ban syedara. Maka jih upayakan sedapat mungkin geutanyoe dalam tamita beukal untuk tawoe bak Allah, tidak mengenal jabatan, tidak mengenal banyak harta, tidak mengenal kedudukan. Karena watée tawoe bak Allah singoh, hana geutanyong kah jabatan bupati, hana geutanyong kah jabatan peue, hana geutanyong kah peue nyoe peue jih. Nyang geutanyong singoh amai. Na tapuwoe? Itu. Ha, maka jih, bék gara-gara na jabatan ka kureueng ibadat. Ha, gara-gara na keududukan bacut ka hana jak beuet lé. Nyan hanjeuet ngon. Ka hana jak beuet ibadat. Jak beuet ibadat. Ha, lôn peugah bak awak droe padub pat lôn seumeubeuet. Mulai malam Jumat dua-dua pat lagée nyoe. Hék lôn peugah hana lôn tuoh peugah. Karena watée uroe lôn hana lôn duek. Malam Jumat dua pat. Lheueh mugreb meuseujid Sibreh. Lheueh seumbahyang Isya meuseujid Bait. Malam Sabtu dua pat. Lheueh di Aneuk Glé meuseujid Sibreh, meuseujid Samahani. Malam Minggu dua pat, lheueh di Tumbu lôn jak keunoe. Malam singoh dua pat, lheueh di Bughu lam Mara Cut. Singoh beungoh lôn seumeubeuet lom. Ha. Man pangkat lôn peue pangkat? Ketua MPU jinoe. Meunyoe ketua MPU, pane mungken meunyoe lôn peutimang jabatan lôn seumeubeuet bak meulasah. Kon lôn peugah. Hana kon nyan. Bék ngon jabatan tanyoe, jeuet keupala lorong ka hana jak beuet lé. Pane na nyan, mita iéleumé. Hana istilah jabatan. Tamita iéleumé. Tawoe bak Allah hana geutanyoe, droen ketua MPU nyoe. Hana. Nyang geutanyoe na kapuwoe amai keunoe. Ya, amai macam-macam. Tajak beuet, tajak seumeubeuet. Tameuseudeukah, tapeubuet ibadat. Dikon. Nah, maka meunyoe teukeudi meunentang jabatan, droen dikheun di gob nyoe. Droen meunyoe jabatan nyan neujeuet droen, hanjeuet lé seumeubeuet, nyan tinggai jabatan seumeubeuet. Bék. Bék watée ka jeuet keu jabatan ka tinggai seumeubeuet, nyan hana jeuet ngon. Jih gohlom teuntée jeuet keu ibadat. Nyoe ka teuntée. Ha, lagi jeuet nyan lôn peugah. Nyan lôn peugah nyoe peue, supaya jeuet seumangat awak droen. Hana. Geujok harta geutanyoe di Allah Taala bacut tapeue. Na, Pék ngon geujok harta nyan, ka hana toe lé ngon Tuhan. Ha. Bèk. Makin beutoe lom ngon Tuhan. Karena nyang jok harta nyan Allah. Kon geutanyoe. Ha, beutôi kan? Jadi, lagèe nyan beutaimbangi terhadap nikmat Allah nyang geujok keupada geutanyoe, beutaimbangi geutanyoe untuk tabeuribadat keupada Allah. Ha, lôn susah takalon ureueng. Yoh gohlom na jabatan, seumayang jamaah na, na peungajian ikot. Ka ipiléh keu keupala lorong, ka hana lé seumayang jamaah. Itu jangan. Jangan. Ha, barangkapeue jabatan nyang buet, beuet seumeubeuet, jangan pernah lupa, bèk pernah tuwoe. Karena nyan nyang jeuet keu ibadat geutanyoe, kan? Ha, ibadat. Ha. Man meunyoe nyan lôn peugah bak awak droen, na alasan keu awak droen ujeuen bacut hana jak beuet? Pane alasan? Na alasan awak droen hék bacut hana neujak beuet? Hana. Lôn ipat sibreh jak keunoe. Nyan ban jeulaih. Ha, kadang-kadang, meunyoe kon kareuna ujeuen nyoe, uroe Sabtu nyan bunoe lôn woe u Lamno, u Lampôh. Tiep Sabtu, nyoe hana lôn woe pakon ujeuen. Hana tapeubuet sapeue trok keudeh, buet tawoe. Hanjeuet taceumatok trok keudeh, hanjeuet takoh uruek. Hana lôn woe. Padahai tiep Sabtu, insya Allah, meunyoe kon kareuna na tugaih-tugaih u luwa, lôn woe u Lamno. Kira aju, poh 4 keurepak-keurepak woe keunoe, beumeurumpok jak seumeubeuet bak awak droen. Ha, nyan jeuet telepon keudeh bak dayah. Beungoh Sabtu telepon cit teh sigoe teuk. Ho Abu ka beungoh Sabtu, lheueh suboh ka u Lamno. Woe u Lampôh. Tapi nyan woe u Lamno nyan, lôn jak u Lampôh nyan, lôn utamakan bèk tinggai seumeubeuet malam. Trok keunoe manoe ju bagah-bagah keurepak-keurepak seumayang mugreb, langsong plueng u tumbu. Lheueh nyan woe keunoe. Nyan kalon jabatan ketua MPU. Nyan ban jeulaih. Hana kon jabatan nyan. Bagi lôn nyan bèk, ya Allah. Meunyoe teukeudi jeuet keu halangan lôn bak lôn seumeubeuet ngon jabatan nyan. Ha, keupeue lôn jak u glé, lôn jak seumula, gara-gara jak seumula nyan tinggai seumeubeuet. Han? Bèk. Maka jih u glé lôn jak, poh 4 beurangkat. Ha, woe di keunoe. Beumeurumpok beuet, insya Allah. Ha, man ka neukalon, seulama tabeuet sinoe neukalon. Kon le nyang hana halangan. Padahai nyan tiep Sabtu lôn woe u Lamno. Nyang ka lheueh, 2 minggu nyang ka lheueh nyan nyang halangan. Pakon? Kareuna nyan lôn jak keulileng Aceh. Nyan hana mungkin. Senin lôn beurangkat, Senin barô trok woe. Pane mungkin takejar keunoe? Di nyan ban saboh nyan ju hana seumeubeuet. 3 minggu nyan. Laén insya Allah. Nah, meunyoe na acara lôn di Samalanga, beungoh lôn jak lheueh seumayang suboh, lôn woe lom, beumeurumpok seumeubeuet. Nyan lagèe nyan sabe-sabe. Hana-hana, nyoe uroe Senin na acara di Meulaboh. Senin nyoe. Tapi malam Senin kan na lôn seumeubeuet. Nyan hana lôn jak uroe Senin, uroe Minggu. Hana. Lheueh seumayang suboh. Bubèk pre seumeubeuet malam Senin. Lheueh seumayang suboh, beudôh, bahkan kadang-kadang seumayang suboh untuk keudeh u Leupung. Meunyoe acara, buru keudeh u Meulaboh. Nyang keudit nyan bak tatu, pakon lôn peugah bunoe? Karena untuk tamita pahala bak Allah, untuk taibadat kepada Allah. Seumeubeuet nyang tugaih utama lôn, lôn jak beuet u Samalanga, tugaih utama seumeubeuet, maka lôn jaga that-that ata nyan, bèk tinggai. Kab igoe. Meuhan bèk jak peubuet. Nyoe tinggai seumeubeuet ka kira jak u Lampôh, soe yue jak u Lampôh. Bèk, teuma meunyoe jeuet tajaga u Lampôh pih jeuet tajak, seumeubeuet pih bèk tinggai, pakon bèk. Ah, ban jeulaih kan? Jadi dit nyan. Jeuet awak droen beuseumangat. Ilôn cukup brat seumangat lôn. Masa awak droen hana seumangat. Jadi nyan keu nyan, Pak, perjalanan udép geutanyoe kan. Pakon tatem lagèe nyan? Karena menganggap geutanyoe kon ureueng sempurna, menganggap le that dosa geutanyoe ngon Allah, nyang peureulèe tapersembahkan pahala nyang beuleu. Peue-peue nyang jeuet tapeubuet. Ya. Nyan peue na keuneuk tanyong? Ya. Ya, ya. Ya. Kureueng seumangat geutanyoe bak taibadat. Pakon kureueng seumangat bak taibadat? Kareuna nyan salah saboh geupeugah jih, geutanyoe le that salah deungon Tuhan dilikot nyan. Jadi, seuet meunyoe hana tapeuubeuet keusalahan nyan, maka akan meutamah brat laju untuk taibadat. Tapi meunyoe nyan ék tapeuubeuet-peuubeuet, akan nyaman, akan nyaman, akan nyaman, akan nyaman. Insya Allah. Ha, tapi bék bré. Ha, meusti barokon tanyoe hantom taseumayang. Masa watée taseumayang inoe ka mangat yue tuboh, pane na barokon tan. Ha, peue cit qadha lé seumayang nyan banmandum. Lakée amphon desya bak Allah Taala. Nyan barô. Kan? Jadi, dua hal geupeugah nyang membuat geutanyoe termotivasi untuk taberibadat. Pertama, takalon le that salah ngon Tuhan. Nyang keudua, taharab pertolongan Allah keupada geutanyoe. Dua boh nyang takalon nyan, insya Allah meuseumangat geutanyoe bak tapeubuet ibadat. Lagée geutanyoe sakét, kon harapan beupuléh sehingga tatem pajoh ubat. Nah, ban jeulaih. Karena ka tateupeue sakét, pakon tatem pajoh ubat, tatem jak meuubat. Ada harapan untuk kesembuhan. Jadi, hana sakét. Dan bék takalon tuboh. Bék takalon tuboh. Awak droe neujak beuet keunoe, nyoe bék na kalon keu lôn. Lôn, lôn jak seumeubeuet keunoe, kon awak kalon keu awak droe. Lôn, lôn jak seumeubeuet keunoe, lôn jak mita pahala keu droe lôn, kon keu awak droe. Awak droe neujak beuet keunoe, neujak mita pahala keu droe, kon keu lôn. Ha. Teuma deungon seubab meusapat geutanyoe bandua, bandua-dua na pahala. Nya, ban jeulaih. Nyoe bék kareuna lôn, lôn pih bék kareuna awak droe. Ha, pakon seumangat lôn jak, lôn mita pahala ilôn. Kan, mita pahala. Man ujeuen, peue pasai ujeuen man lôn na meutok. Jadi ka badée, oh. Ka rubah bak kayée. Lanjut aja. Nyoe ujeuen peue pasai? Na meutok. Man tabeudôh dari rumoh takeuneuk ék bak meutok, man na payong. Kecuali Allah hana geujok payong, oh. Ha, Allah hana geujok meutok. Pakon? Beugi lôn, man hana geujok meutok. Hana, cerita beutôi, ya. Nyang meutok lôn nyan bék dikira lôn baleuh lôn sumir macam. Nyan jalan brok bék tajak, hana. Hana. Baleuh lôn sumir, nyoe peureulée jak, ada lalu hok lôn. Maka peue cit meutok? Ha, lagi meutok dari mula kan lah. Meutok baleuh lôn sumir. Eh, Honda jak bak meuseujid. Ka basah, deh, man ho meutok. Baleuh lôn sumir, apa dah? Keupeue harta nyan? Harta nyan kon untuk tanikmati. Harta nyan untuk bék sakét geutanyoe ngon harta nyan. Jadi, meunyoe jeuet keu harta meutamah sakét, keupeue? Jadi, nyan hana nyan. Ndak ada nyang meunyoe lôn, man awak droe ho. Ha, maka lôn peugah lagée nyan, untuk sama-sama seumangat geutanyoe. Ha, seumangat geutanyoe geubri lé Allah. Lôn seumangat. Brat seumangat. Hana apa? Hana meuri hék lôn bacut pih. Hék enteuk, ngon jinoe hana. Jadi, rot nan, kan, insya Allah. Nyoe buleuen puasa ukeue, kan? Nyoe awak droe mungkin nyoe buleuen puasa ka pensiun. Awak droe pensiun. Lôn hana pensiun. Hana. Buleuen puasa, Lheueh seumayang suboh, tiep beungoh lôn seumeubeuet bak Meuseujid Sibreh. Seulama lôn imum chik Meuseujid Sibreh, hantom pri. Tiep beungoh. Dan lôn ka lôn cok cuti dalam buleuen puasa, keucuali meunyoe na hal-hal nyang meudesak that, hantom lôn jak keuho. Buleuen puasa standby ngon bak meuseujid. Anu peugah lagèe nyan? Hantu jak. Lagèe nyoe cit lôn seumeubeuet buleuen puasa. Insya Allah, lôn woe u dayah, walaupun lôn seumeubeuet lah, na awak nyang tinggai lam dayah. Nyan buah peukot, kon lôn peugah, nyan lôn peugah awak droen beuseumangat. Ya, awak droen beuseumangat. Bèk peugah cit nyoe nyan Abu, karena ka jeuet kitab gobnyan dan karena ka malem gobnyan ka leuéh. Hana leuéh nyan. Hana leuéh, insya Allah. Teutap di awak droen leubeh seumangat lom. Dari lôn untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Cuba ni. Ka jeuet lah. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. Allah.